Okay. Bring me your ID. Pabilisa. Yan. Okay. Bring me. And bring me butones. Kahit nakakabit sa damit. Naka-short pass pala to. Nakabaong pala. Okay. Meron pa ba? Meron pa. Okay, another. Bring me. Sandok. Sandok. Kutsara yan, kutsara. Gab, ang tagal mo naman. Meron na. Okay. Bring me quintas. Any quintas. Any sa... Yan. Iyan na naman. Galing. Okay. Bring me medyas. Ay, parang weak kayo dito ngayong mga lalaki si mama. Parang mahina kayo ngayon Parang nahirapan Titiya ngayon Tissue baby! Naglo-loading kaki ko Woo! Okay, bring me black na belt. Yan. Black na belt. Asa ng black na belt? Black na belt. Lalo. Okay. Bring me color pink. Tapa. Sige.
sige. O, tuloy natin. Pink na suklay. Suklay, suklay. May nakita ko kanina. Nakita ko kanina. Okay. Oh. Ikaw magkano? Sige ba? Ayan. Ready. Okay, tabi natin to. Buka na lang.